Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Programu itsopano olemekezeka president ndimafuna ndiyitane olemekezeka Richard Chimwendo Banda. Iwowa ndi nduna yoona za maboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe. Ntchito iyi yachitikanso pansi pa utsogoleri wawo kunduna kwawo. Ndi ayitane iwowa kuti atiyankhule, akamaliza kutiyankhula ayitananso mtsogoleri wa dziko kuti atiyankhule nkutsegulira ofesi zimenezi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Lero ndi tsiku la chisangalalo kuno. Zikomo kwambiri. Tsiku la chisangalalo kwambiri bwana president kuno ku Nthyolo. Deni sana ayambe ndichita kwacha wa chipani chimenechi. Chipani choti chikayankhula nkomachita zinthu. Dzanja mwamba kwacha. Kwacha. Watokota Chakwera. Watokota Chakwera. Boma ndiliti. Siti kusintha. Boma ndiliti. Ulemu waukulu inu a president adziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu mai wathu wafuko Masteni mai Monica Chakwera. Landirani ulemu wanu. Ndipeleke ulemu waukulu kwa mafumu wathu ndisanafike kunduna. Senior chief Chilamwera ndi mafumu nonse ma senior chief kumeneko ma TA ma sub TA. Landirani ulemu wanu. Ulemu nduna zaboma a Moses Kunkuyu, a Vera Kantukule, maneki members wonse muli pano. Ulemu wanu. Ulemu inu a regional chair Bambo Peter Simbi. Landirani ulemu wanu. Ndipeleke ulemu mabadera inu Bambo Babu Kamisa, aneki member watu komanso ma shadow candidate wonse achipani cha MCP. Ulemu ma contractor watu amene mwatimangira chinyumba chokongola ichi. A DC aboma la Nthyolo Bambo Kupanga. Landirani ulemu wanu. Ndi ma officers wonse ogwira ntchito kuno. Komanso bwana mujachitira kundale ndaonanso ma DC ena hakumulanje, hakuchiradzulo, hakupalombe nawonso amperekeza mzawo kupanga kuti achakhale nawo. Ulemu inu nonse amalawi abwino ofuna zabwino kuno ku Nthyolo. Nonse amene mutamva kuti Chakwera akubwera kudzatsegula chinyumba chimene akumangirani kuno. Munati simukhala pansi, mubwere mudzaonerere mwambo umeneyo. Mulandire ulemu wanu. Nonse mwabwera pano. Bwana president, ntchito yanga njoti ndikupempheni mwayankhule mafumu awa, muyankhule anthu awa. Koma muja ananenera a master of ceremony. Nimati ndiyambe ndikupempha aliyense amene Mulungu anampatsa maso tiyambe tayang'ana nyumba iyo mofatsa ndithu. Nyumba iyi ili ukuyi bwana ndimene office ya DC zaka zambiri ku Nthyolo kuno yakhala. Kwakhala president kuno koma office yawo inali imeneyi. Kwakhala atsogoleri kuno nduna zaboma kuno koma office imene amati kwathu ku Nthyolo kuli office yake manena iti imene. Tikati kusintha kapena transforming a country, kulisintha dziko kuti lioneke bwino, thandauzo lake lili kuno ku Nthyolo lero. Thandauzo la kusintha kuti kumakhala munthu pamoyo wina nkusinthika kubweranso pamoyo wina, thandauzo lake lili kuti lero ku Nthyolo. Ndipo wina aliyense amene Mulungu adampatsa maso sakufunika kuti timpatse magrasi avale. Iyo ndi office imene ma president wenawo amakhalamo akabwera. Ino ndi office imene Chakwera ananena kuti sindilola ku Nthyolo kukhale mene kulili. Ndi amangire anthu awa office. Ambuye adzikudalitsani your excellency. Bwana president, mwina mtati mungotuluka pano mupite apo muona stadium imene anzathu ankafuna atamanga. Wina anandifunsa mawawo. Achimwendo stadium imeneyi amaifuna kumanga ndanzano anapita wacha. Ndeni nanena kuti ndi dziko lonse amafuna koma sakwaniritsa. Amalakalaka
koma sachita, amalingalira koma satani kodi sachita, amasiyana pang'ono ndi mmene malemu Bingu amachitira. Fa Bingu mzimu wake uzusa mumtendere, amataka nena chinthu amachitani amachichita, ndipo amauza wanthu kuti tizichita dream in color. Chifukwa chake bwana mukapita kuti Lilongwe kuja mmapeza ma building awo amene Bingu adamanga. Tsono enawo amangoti akanena kumagona, unena umagona, osachitapo kanthu. Kusiyana kwa inu kumeneko, inu bwana lero nene mawawo muyenda m'mapazi akamuzu, muyenda m'mapazi a Bingu, oti mkanena chinthu chimodzi nthawi yomweyo chinthu chikumatani kodi chimachitika. Chifukwa inuyo bwana munakhala kuti munali munthu osafuna omanga, sida kamangidwa ofesi, stadium sida kamangidwa, nyumba za polisi fifite pa Lucheza sizina kamangidwa, boma primary school ya double story kwakhala ma president kuno bwana sadamangeko primary yosanjikana, mwamanga ndi inuyo kuno ku Nthyolo. Olanthuwa akuona kuti president uyu akamanena zimatani kodi zimachitika. Difference ya leadership, umafuna uchita zinthu koma osachita. Ndi wina kungonena kuti ambuye akandithandiza nkapeza ndalama ndikuta nini ndikumangirani, zinthu nkumatani kodi kumachitika. A president Mulungu akudalitseni. Ndimafuna so ndinene chinthu china, pali chimodzi chimene chaonetsa kusiyanitsa kwa utsogoleri wa inu ndi amene adapita mbuyo. Amati enawo amatsatira mavoti, inuyo kuno bwana anthu ambiri sadakuvotereni. Mudakatha kunyanyala kuti ineyo sindimanga office ya DC, sindimanga stadium, sindimanga boma primary school yosanjikana, sindimanga Limbe bridge, sindimanga msika wa kumtambanyama, sindimanga nyumba za polisi. Mudakatha kunyanyala, ndipo anthu ena ozolera ndale za chikalekaleso anakatha kukumvetsetsani. Koma inu munanena kuti ndifuna ndilionese dziko kuti ine ngakhale ndili Chakwera wochokera kudowa kapena ku Lilongwe, koma anthu aku Nthyolo ndi Amalawi, anthu aku Nthyolo amakhoma msonkho, anthu aku Nthyolo ngofunika zinthu zabwino. Bwana lero munthu wa ku Nthyolo ena anatulutsa wireless yawo nkumati ayi Yesu tikukwezi tinkafuna omanga ndife zikomo. Ambuye akudalitseni. Amalawi akesiyawa owanamiza, Amalawi awa adatsegula chani kodi maso. Simunatengere vote your excellency, mwatengera tsogolo la anawa, mwatengera tsogolo la anthu awa, mukufuna Nthyolo itapita pachani kodi patsogolo. Simunatengere kuti mmachokera kuti uwu ndi utsogoleri umene Amalawi akhala akuulira kwa nthawi yayitali. Bwana ndingathawi yankhula zambiri, muli ndi ulendo wautali. Pali zina zimene mwachita kuno ku Nthyolo zofuna kuwatukula anthu aku Nthyolo. Mwachitsanzo your excellency, ngongole nifi zija zopanga madimba zija mwapereka kale ndalama yoposa 1.1 billion kuthandiza anthu oposa 2,800 akuno ku Nthyolo kuti adzilima madimba. Your excellency, that's not a mean achievement. Ntukula pakhomo kunoko mwezi uno 1 billion, that's not a mean achievement. Anthu wake aku Nthyolo simumalabadira kuti kaya kuli voti kaya kulibe voti. Chimene mulabadira inu ndifuna kuti anthu aku Nthyolo mioyo yawo ipite pachani kodi patsogolo. Bwana ine sindikudabwa kutachitika cyclone Fred kuno ku Nthyolo ngati pali president amene adabwera nkumayenda muti ni muti, mafumu awa ndi mboni kuwayendera anthu awa adali pa chipsinjo. Bwana kuno tukuli njala, anthu mwaona apawa ali pa njala. Cyclone Fred ija sanachire anthu awa adakali pa ululu. Munatumiza matumba 90,000 kuti azigawana. Ine ngati nduna bwana ndakulemberani kale report loti matumba 90,000 pa mwezi sangatani kodi sangakwani. Moti anthu awawa akusoweka president ngati inu oti mkabwera kuno mkaonjezere matumba achimanga adzitana anthu amenewo adzilandira. Bwana nsati kuyankhula kwa koma zochita nzambiri ndiwayankhula abale anga ku Nthyolo. Mwina muzidabwa mukuti abale chifukwa chani? Fa bwana ndakwatira paseli pomwepo. Zaka 20 ndili nkamwini. Bwana ndaphunziranso konkuno. Bwana ndagwiranso ntchito ngati mlangizi konkuno zaka 10. Kwa senior chief mphukawo. Bwana ine paliponse kuno njira ndikuidziwa. Amalawi awa ndikuwadziwa. Kwa nthawi yayitali anthu aku Nthyolo anamizidwa. Kumangopakidwa mafuta pakamwa. Kumangoti president amachoka ku Nthyolo, koma aku Nthyolo umagona ndi njala.
mangothandizika anthu ochepa. Your Excellency, anthu awakhala pa chipsinjo kumangoti Nthyolo. Kuno anthu akuvutika m'midzi mbwana. Akusoka inu. Ena awa palibe chimene angawachitire. Anawayesa kale. Bwana munthu akayesedwa kale, nkumanena kuti umulembaso ntchito, utampatsa zaka 6, wina zaka 8, kuphatikiza zaka 14. Anthu awa alibenso nthawi yomayesaso munthu wina amene adalephera kale. Tisanene mobisa pano. Tinene kuti President timamfuna ife azithandiza pa mavuto panjala. Azitiyendera pa second Fred. Azitipatsa chitukuko. Mosakondera aziyang'ana wina aliyense. Amene ndi president amene timantani ife timamfuna. Munthu amene yoyo mukayenda dziko lonse la Malawi palibenso wina oposa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Achakwerawa akapita kukalonga ali ndi zimene angaloze. Kuchitipa zimene angaloze. Kunzimba zimene angaloze. Kuno Nthyolo zimene angaloze. Kuzomba tikupita ndipo mpano bwana. Stadium ija ili mafezi atatu. Phase 1, phase 2, phase 3. Lero mukatsegulira phase 2. Phase 3 simudayambe. Koma mwandilembera kale ngati nduna maboma ang'ono kuti Chimwendo October 1 tiyambe phase 3 ya Zomba Stadium. Koma pano anthu azisewerako mpira kumeneko ndetu ukatsegulira Zomba Stadium. Bwana munakhala ndi nthawi kuzomba kuja nakakulolani mukayende misewu ya Tala. Mwamanga misewu malo 6 ya Tala kuzomba kuja. Bwana mumanga nyumba za polisi kuzomba kuja. Kumene kuja sikuti anthu adakuvoterani kwambiri koma inu mmakonda Malawi. Abale anga ku Nthyolo ndikupempheni pa 16 September wina asakunamizeni. Musavotere kuti uyu ngwakuno ndeti mpatse vote. Muvotore munthu amene apitirize zitukuko, amene dzina lake ndi Dr. Lazarus Makafe. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.